Cyntaf a chroeso I sesiwn ffitrydd arall gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. Lyflu gael fod nôl unwaith eto gyda Mentor Iaith Rhondda Cyntaf go gyfer y sesiwn ffitrwydd yma. Nawr heddi, beth ni'n mynd I fod yn dysgu I wneud yw yr hover arm extension. A mae hwnna yn mynd I fod yn gweithio'r cyhyrau sydd yn ein cefenni. Felly gobeithio bod chi yn barod am dana I. Fi'n barod. Gobeithio bod chi'n barod. Felly dwi'n mynd I gamu yn ôl I ddangos I chi cam wrth gam sut I gwblhau y symudiad am heddi. Felly sticiwch gyda fi os gwelwch yn dda. Nawr te, beth dwi'n mynd I wneud yn gyntaf? Fel pob wythnos arall yw, dwi'n mynd I ddangos I chi yn gyfan gwbl sut I gwblhau y symudiad. A wedyn, mi fyddai yn eich arwen chi cam wrth gam ar sut I orffen y symudiad. Felly, gwyliwch yn gyntaf, mae popeth yn mynd I fynd yn dywel, gwyliwch yn ofalus. A dyna ni, dyna'r hover arm extension mwyn gweithio y cyhyrau sydd yn ein cefenni. Mwy ar dop y cefen hefyd. Nare, gwyliwch y camau. Rydych chi'n mynd I roi eich llaw dde llaw chwith tua ysgwydd ar wahân. Rydych chi'n mynd I roi nhw ar y llawr ar y pengliniau yr un peth. Gan gofio bod eich dwylo chi fod mewn un llinell bach syth gyda'ch ysgwydd chi a'ch pengliniau chi mewn un llinell bach syth gyda'ch cliniau chi. Wedyn, rydych chi'n mynd I codi'ch braich chi fyny nes I fod mewn un llinell bach syth gyda'ch clust chi a gyda'ch cefen chi. Yna chi'n mynd I ddod â'r braich nôl I lawr ac yna rhoi'r braich arall I fyny mewn un llinell bach syth gyda'ch clust a nôl I lawr. Nawr beth mae gwaith yn adlu? Wel, rydych chi yn anadlu allan wrth codi'r braich ac yn adlu fewn wrth dod nôl â'r braich I lawr. Anadlu allan wrth codi'r braich ac yn adlu fewn wrth ddod â'r braich nôl i'r dachau. A dyna ni, mae yn symudiad sydd I weld yn syml, ond dwi'n addo I chi, mae yn anodd. Dwi'n gweld yn anodd iawn ar y cyhyrau yn fy nghefenni, lle gobeithio bych chi yn teimlo y cyhyrau yn llosgi erbyn y diwedd hefyd. Felly, beth am mynd I drial y symudiad gyda'n gilydd? A ni'n mynd I greu 5 ohonyn nhw, felly 5 rep gyda'n gilydd yn mynd o dde I chwith, nôl i'r dde, I chwith a gorffen gyda'r dde. Fi'n barod amdano chi. Felly cam wrth gam, rydych chi'n mynd I roi eich llaw dde, llaw chwith ar y llaw tua ysgwydd ar wahân, yr un peth gyda'ch pengliniau chi, gan gofio I cadw'r dwylo mewn llinell syth gyda'r ysgwydd a'r pengliniau mewn llinell syth gyda'ch cliniau chi. Yna, ar ôl 3, rydyn ni'n mynd I codi'r braich dde I fyny fel I bod mewn un llinell syth gyda'n clust. 3, 2, 1, bant y ni. Anadlu allan a nôl ar braich i'r canol. Braich chwith, anadlu allan a nôl ar braich i'r canol, anadlu fewn. Anadlu allan ac anadlu fewn, nôl i'r canol. Rhif 4, anadlu allan a nôl I fewn. A dyma ni rhif 5, anadlu allan a nôl I fewn. A dyna chi wedi cwblhau y symudiad hover arm extension. Whip-de-doo! Chi mor dda! Diolch yn iawn I chi am droi I fyny. Nawr mae'r symudiad yna yn un da unwaith eto os ydych chi'n teimlo bod chi'n berson sydd yn eistedd am llawer o oriau yn ystod y diwrnod, neu chi'n teimlo'n dyn iawn fan hyn ac ychydig yn wan I fyny yn yr ysgwyddau, mae hwnna'n symudiad bach da iawn I gryfhau y cyhyrau sydd yn y cefen. Felly, tip bach I chi gofio falle os ydych chi wedi bod yn gweithio yn ystod y diwrnod wrth y ddesg, gnewch y symudiad bach yna ar diwedd y dydd. Fi'n siŵr bydde yn eich helpu chi. Diolch yn fawr iawn I chi unwaith eto. Fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with AY ar Facebook, Twitter a LinkedIn. Ac wrth gwrs, fe allwch chi'n e-bostio I ar winningwithay@gmail.com. Diolch yn fawr iawn unwaith eto, Mentor Iaith Rhondda Cyntaf. Rydych chi'n ffantastig. Ta-ra!